Prezidente Repúblika José Ramos Horta vizita pixina naturál ne'ebé konstrui husi José Nemori Bucar iha suku Sucuraik, munisípiu Ainaro. Segunda-feira, loron 17 fulan Juñu tinan ne'e, Prezidente Repúblika hala'o vizita ba pixina naturál Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José Nemori Bucar, iha suku Sucuraik, postu administrativu Ainaro Vila, munisípiu Ainaro. Iha vizita ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta informa, ne'e pixina naturál boot tebes ho metru 100. Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO ho vizaun matenek aproveita mota, maibé la interfere ho mota no bee dalan, dada bee mota balu tama pixina, kontinua aproveita ba irrigasaun. Xefe Estadu hateten, pixina ne'e sai hanesan pixina naturál nivel mundiál, no mós sei atrai turizmu boot. Prezidente Repúblika mós hakfodak ho konstrusaun pixina ne'ebé halo ho loron 40 de'it. Mai vizita fatin ida-ne'e, hanesan pixina naturál, boot tebetebes, 100 metros por 100 metros. Obra ida ke hatudu vizaun matenek, aproveita mota ne'e, maibé la interfere ho mota ne'e, la interfere ho bee nia dalan, dada bee mota balu tama iha ne'e. Depois sei kontinua aproveita ba irrigasaun iha leten, iha kraik, ne'ebé. I pixina ne'e sei sai hanesan buat ida nivel mundiál. I sei atrai turizmu boot, desportu, ne'e kuandu prontu. I ha'u hakfodak. Iha 40 dias de'it, sira halo ona obra ne'ebé ita-boot sira bele hatudu. 40 dias. Baibain ita halo uma-oan ida, be simples, be ba povu ne'e, fulan ida tan mak halo. Duni, apá Naimori nia enjeñeiru sira, i servisu sira, i la iha apoiu husi Estadu ka saida, ne'e inisiativa señór Naimori nian ho komunidade, membru sira. Portantu, fulan ruma tan bele prontu ona. Iha fatin hanesan, Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar hateten, onra boot ba Xefe Estadu ne'ebé hakarak vizita iha fatin refere, atu hatudu ba timoroan tomak katak iha vontade atu kontribui ba rai ida-ne'e, no mós sei halo uma-oan ba líder sira ne'ebé sei moris, no Prezidente Repúblika mak sei asina plaka iha pixina refere. Konstrusaun pixina ne'e tanba servisu maka'as husi timoroan munisípiu 13, no konstrusaun pixina ne'e metru 100, no gasta orsamentu ho totál hamutuk millaun 34. Xefe do Estadu ba rai ida-ne'e hakarak vizita fatin ida-ne'e, atu hatudu ba timoroan tomak katak ita iha vontade para atu kontribui ba rai ida-ne'e. Ita labele haree ba ema seluk mak sei bele halo. Ita rasik nu'udar sidadaun rai ida-ne'e oan, ita tenke kontribui ba ita-nia rai. Tuir aman sira-nia mehi durante tinan naruk ida-ne'e. Entaun, oinsá ita atu bele halo buat ida ba ita-nia rai, la presiza ita sei hein ema barak loos ka lae. Entaun, to'o ita halo ida-ne'e, ne'e hanesan ita kontribui ba dezenvolvimentu ba iha rai ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ohin ha'u hatete Exelénsia ona, ita sei halo fila ida iha ne'ebá, sei tau ita-nia maun boot sira. Maun Xanana, maun Ramos, ita-nia prezidente, ita-nia maun Alkatiri, maun Lú-Olo, maun Taur. Sira ne'ebé ne'e moris ne'e, sei moris ne'e, ha'u sei, ita sei halo uma-oan ida ba sira. I nune'e mós Exelénsia Prezidente rasik mak sei mai asina plaka ida-ne'e. Para bele hatudu ba hotu-hotu katak ida-ne'e mós kria pás ho dame, atu nune'e ema joven, ema hotu-hotu mai hariis, para bele iha amizade, sira koñese malu. Ida-ne'e ita haree ba oin ne'e bele di'ak liután. Mais ou menus, 25 agora bele. Timoroan rasik mak sei servisu. Selae husi ita-nia ema sai hotu ba liur, ida-ne'e ita tenke halo ba sira-nia haree ba oin. Husi munisípiu Ainaro, reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.